Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ay, numabalin na kumaanak ko akit sanda ka apalubusan. Mabangga sa dilawag, ang makigasang-gasat, nga awan ti masnop nga papanam. Tatang, nanang, inagpatulong ita stasyon ti radyo. Sadyay, ipanawagan da nga damay sa nga kasapulan ti trabaho. Kasi di mangmangig kuno ka, inta di si JC. Alam mawatan da ka anak ko. Tatang no saan kong sapulan ti na yung bagagasat ko iti sa bali nga lugar. Hang ko nga masapulan. Awan ti na yung bagagasat ko dito lugar tayo. Dagiti agar-arim kanyak. Puro da istambay, sadot kada mamartag. Hindi ti kahit mo sawad. Manguray kanto ti nabaknang ang mangarim kang kasadyay. Nga nabaknang, no, ti kahit amuna nga isa lukag ti panagbalin nga na sa linunuan ti biyag. Awan ti pagdanagan nyo tatang nanang. Tano, masarakak man tinayong bagagasat ko sa dilawag. Saan kayo ko mabaybayan? Ken saan ko mabaybayan? Dagiti kakapsat ko. Alawan anak ko, arang nakarod. Sige, palubusan na ka. Kitagad-anad ka. Ken saan mo aliplipatan ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos na ganayon nga magtarabay ka na tayo. Simrekak manong nemi akas katulong iti balay dananadig na. Sudang agasawa, ken talungan nakdang agbasbasa iti kolekyo. Nagbalinda nga na siya at kat nagbalinakmat nga na siya. At dumat digiti agar-aram kanyak ditoy manunemi ngem digiti mo tricycle driver. Hambat nga isudat ti kayat kuman. Gagangay met manunemi nga makikaroba kat namamok ni nanasyon kada anak na nga nagagat manunemi nga agbangkag, agtarakan ti dinguan ka nagtalon. Ni Manong Sator. Iso na laeng, tanalakayanan nga baro. Nga takanumat ar-arman na nga ni Ani, nga deta nga Ani kita, nabaakan matang nga balasan. Sigon ti istoryada manong nemi, nagkaubingan, nagkaraduaran ti elementarya ken high school, damang Sator kini Manang Ani. Nagraduar ti kolehi ni Manang Ani ket mangup opisina. Idinto ta ni Mang Sator ket ison ti nangisakat ti panagbiag da, suda nga talungag kakabsat, kadison iti nang sublat nga nangawat anang asikaso ti bangkag kentalon, dedi amada ta iti kano agraduar ni Mang Sator iti high school nauli da iti ama. Sa kanumat nga nagpatuloy nga nagbasa dagiti duwa nga babae nga kakabsat ni Mang Sator, no di ket nabanda nakigasang-gasat sa Manila, aging ka nag-aasawa dan. Na kamang Jamaysa iti Nueva Ecija, di Bicol kano Jamaysa. Agdawanan ni 39 manong nemi ni Mang Sator. Ket siyempre, urayan ng sungbatan ni Manang Ani isuna. Ket kinapudno na manong nemi katatamat idin mariknak nga ayat ka ni Manong Sator. Ngem kayat naknata, idinto ta ni Manang Ani manong nemi, iti ar-armen na. Ako na, ninanasyon nga ina ni Mang Sator, santo kanula ibawing ni Mang Sator tirik na nga agayat, no adanton asawa ni Manang Ani. Kahit nga asawa, no saan nga mga asawa ni Manang Ani, saan tumatlat ang mga asawa ni Mang Sator. Ngayon bimtag ti damag dito lugar mi, manong nemi, nga adda kano Hawaiano, nga mga asawa, kiniya, Manang Ani. Pagkingga manong nemi, nga napasamak na rin ti panagkalesa, diba, Hawaiano, kini Manang Ani, kat siyempre, nagkanak idirapinta sa gundaway. Pagkingga manong nemi, iti may sa karabi, imbaga ni Nana, dig na kanyak, nga ada, umay mang pasyar kanyak. Sino Nana? Kinuha ka? Ni Sator. Hala? Umay na kung pasyarin ni Manong Sator. Dahil kayo
Kan papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pakasalitaan ni Miling. Tubo iti Cagayan ngagdama ita ngagnanaed dito siyudad ti Lawag. Ingkay ito maamuan ti pakabuklan ti pakasalitaan na no kasanot pa nag-success dito yung pakasalitaan na into no 12:30 to 2 iti program at nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yung anemi dito, Nemi Ruiz, iti lagip ti napalabas. Nga mandata ita nga nag-agla-live dito page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Kaya dagdag agbibuya, paki-share, paki-like, and i-share yo dito yung page ni Paring Ray. Kaya nung kaspagarigan itimat YouTube, ti pakabuyaan nyo kada ito yung video into may upload sa jay, paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo, ag-subscribe kayo. Iti page, wano YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025 ko nakuma. Ayan? Okay. Kahit kung yung balagip, kada kita agbuy-buya, naroon na nung kayo kitadaan iti success story kat kayat human nga i-entry, kung dawayan nagdirakil premyo, okay? 50,000 pesos ti grand winner. Nga awatin nyo, maawat kayo ti 50,000 no grand winner kayo. First runner-up, umawat kayo mat iti 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, ket siyempre 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kada iti weekly winner, ken na monthly winner, umawat kayo iti certificate, ti pamadayaw, no adda kayo iti grand winner, umawat kayo iti plaque, iti pamadayaw. Nagado ya? So, ang iyawis ko iti pa nagsurat yo. I-computer yo, di kiti pagkasalitaan nyo sa iyo, i-send iti email address kanyak na nemiruiz@yahoo.com no saan ket nemiruiz123@gmail.com no saan nyo matakabailan nga isurat ket interesado kayo unay siya kon ti mang-interview kada kayo. Yeah? Ilang aramidin nyo, kontakin lang iti cellphone number 0949-876-7682. Tapos makapagtutulag tayo, no, mag-schedule iti panang interview kada kayo. Okay? Kasi iti aramidin ni Duma, in-interview kita. At may basag mga dito pakasalitaan. Okay ba? Huwag ko na yun na. Siyempre, amsat, pumakalak nga ro din. Kentente man kablawan di kita kang kanayon nga ag-share, kaya nagbibuya. Dito'y pakasalitaan tayo. Ano dito'y page ni Paring Ray, Ray Fiesta Sentenciador Award. Kaya dito'y YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Kablawan tayo. Ito na nagsag nga panagbubuya kada tayo ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Dila Hawaii, kasama tayong kindi Dorelin Perdido Tamalay, agang kanayon nga agdingdingig kada tayo, naragsak nga kapanagdingdingig. Yeah? Yaw madatay ko tayo. I-share tayo. At kenda kayo aminin, may naganan kayo man saan. At pumakata ka ro din, naging gati sa balin tumanin nga video nga may upload dito page ken YouTube channel ni Paring Ray. Salamat po.